Good morning, appíng kumríksudung. Sékoi édílo kadoson, ngo kintu good morning ko video sém bonaidung. Silo ngolu opolop gídan nolu kala madu panori sokkomidun séko sém né. Ngolukké agon moya angkabo, agon moyala am gatdung, boriyapé am dekko gatdung. Émpigela video bonaipé, bonaipé, bonaipé na manggela ngo video bonai langmala. Noluk kolopé dung, dangori dodung itu, itu, itu. Émpila angka ko, dukan do, dukan do, dukan. Émpila ngo mane video bonai langmapé iladung. Supak manori sudung, ngolu pensionary gíye, pensionary kolo dangori joye, battangala ngo. 2 ghonta ko ikabong, so aiko lingkamala toyala dung. Odokké so dula dula ansi dung. Ansi dung mane dupodung. Odokké sé aning ké pattom supakong bikapé gídak kato hale kai bulu. Bori maol dulgia, town pé bomia édé, otu gari sa, odokké aipé kangkano. Olungo kintu sabi maro nama bona. Émpila pama pidung, odokké so kai bulu. Kangkano jola dung, padudem. Odokké ngo kangkano pasal telang olu. Ngolu gíye, joko deri lagom gíye, ka olu malik malagom, olu malik dém malap dan gílang olu, bom lagi. Dergaon, aro supak dula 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 dula. Jadi, tola mari takang kita. Dak kolong dong ambil ada sawi kamal gula ama. Jaga apa kisah? Kol kono buja nai. Bosing gitu. Sir. Job odagi. Supak mojapé ayon tongi kolo do. Aipé do product. Nolum kawaye, kada. Kapa kapa idan. Pere la bulu, garu ge am to. Patang kru. Fencing arik dese hona. Patu kru sa ye ma. Ne. Kam nai patu ke da. Séko séko mojodan comment box o comment nangko.